Paradiso. Badelani TV ḽaisentsi yanu ṋamusi kha tvlic.co.za. Dzhiani vhukando zwino, ni ḓiphine nga TV yanu ntswa no vhofholowa. Hey, inwi. Ndi khou amba na inwi. A i na tshithu. Nṋe ndi khou ḓi pfa hafho hune nda vha hone. I right. I ri ni ḓi ahuna mini. I ri ndi ḓi tsheka ndo Maḓuvha a fumirathi a u lwa na zwiito zwa u tambudzwa ha vhana, vhanna khathihi na vhafumakadzi. Mara fhedzi khonani dzanga nomboro ndi 086 000 2503, ndi 086 000 2503, kana to rumela voice note kha nomboro ya WhatsApp ine vhori ndi 071 789 0294, ndi 071 789 0294, kana to rumela mulaedza nga hafhanoni kha siaṱari ḽa Facebook kha mpho lugaho. Ndi tshi sedza nga hafhanoni kha Facebook ndi khou wana D Brian uri sanga misi roṱhe vhunzhi ha vhaswa vhaṱuku vha no tambudzwa lwa vhudzekani vha tambudzwa nga vhathu vhane vha vha tsinisa navho, zwine zwa vhori a si zwavhuḓi. Fhulufhelo tsha ḽe Masindi uri bva ḽa mvithondoni roṱhe, hezwi a si zwavhuḓi vhunga zwi tshi sia ṅwana xelelwa nga vhumatshelo khathihi na u hoṱefhadzelea. Ro no bva Sterkspruit, Eastern Cape, haya ndi ra ḓala. U tambudzwa lwa vhudzekani ha vhaswa vhaṱuku a si zwavhuḓi ngauri zwi nga ita uri vha vhe na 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 mutsiko wa muhumbulo wa u ḓiṱuwisa shangoni zwine a si zwavhuḓi. Vho Kwenda vha nga ri mini kha zwine khonani dzanga vha amba? Nga murahu ha u tambudziwa, hu vha na u khakhisea ha maitele na kuhumbulele kwa ṅwana. Pfha uri ndi khwine ndi tende vho mukene vha tshi tambudza ṅwana nga lwa vhudzekani tenda vha tshi ḓovha vha khou mpha masheleni vhaṅwe vha ḓi to ita no to malisa vhana sa to tea ra vha na vhabebi vhane vha pfha uri vha tsireledze zwiimo zwavho ngo u tenda kana u shumisana vhavho na vha ita zwa vhudzekani sa tsumbo vha khou pfha uri avha ndi tsumbo ṱhamusi nga tshiimiswa nga tsha kereke wana kerekeni ndi na vhuimo vho ha nṱha ngo rali mara vhathu vha ḓo pfha tshipfi mufarisi wanga vha khou tambudza ṅwana nga lwa vhudzekani ndi ḓo vha ndi gaini vha vho pfha uri ndi khwine ndi zwi ndi zwi ndi zwi ndi zwi fhumule so a ri tou vha na hune ra nga ri mubebi ha sheli mulenzhe ngori vhanzhi vha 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 tshi zwi ḓivha vhaṅwe vhabebi vhone vha vha tea u zwi ḓivha vha fhumula vha vho no thoma u shela mulenzhe khou tambudza ṅwana wavho u tou fhumula fhedzi zwi pfhi u shela mulenzhe. Mara u kwinda sa lushaka hezwi zwiito ri nga zwi lwisa nga nḓila ḓe kana ri nga fara mutingatinga nga nḓila ḓe? Ha tshifhinga tsho naka badi tshi mbo ḓi tou ri ṅwana muṅwe ndi ṅwana wau nga iṅwe nḓila vha arali vhone vha zwi ḓivha zwa uri hu na ṅwana mukene no khou tambudziwa a vha iti vhuḓifhinduleli ha vhona nga u zwi pota ho teaho kana u zwi swikisa ho teaho hafho riṋe ri thoma mutinga tou thoma vha vha fara uri ṅwana muṅwe ndi ṅwananga nahone nda mu vhona a khou tambudziwa na nṋe ndi fanela u shuma u thusa. Ndi vhona ungari ri ḓo vha ro fara nḓila yone na nṋe vho ndi ḓo ofha vho u yo tambudza ṅwana ri ndi ṅwana nga lwa vhudzekani zwi sina ndavha ndi ṅwana wa malofhanini nani. Okay, zwo khonani dzanga 086 000 2503 nda phalaphala nda phalaphala Lugaho. nda ḓo Uri no lugaho. nda ndo ṱangana na nyo bva gai Ah, ndi Dennis Muki ndi bva fha Masapana kiḽiniki. O lugaho ni a vhona tshiṅwe tshifhinga ndi soko vhona nga a u to ṱoḓiwa maṅwe maga a vhavhaho sa izwi heḽi shango hezwi zwithu zwo no tou hulela ndi soko vhona nga ṱhamusi maga aya na vha hone zwino ndi maṱuku u tou fana na Ndi uri Spar Mega Black Friday hune vha nga kona u ḓiwana vha khou vhulunga u swika kha 50 percent off kana vha kona u wina tshikhala tsha u wana grocery yavho mahala. Vha nga wana 2 litre Spar Sunflower Oil tharu nga R160 fhedzi. Kana vha ḓiwanela 5 kg Spar IQF Chicken Mix Portion mbili nga R320 fhedzi. Mitengo iyi ya fhasisa i khou wanala u bva nga dzi 28 November u swika dzi 30 November 2024. Fhano Spar ro vha farela Black Friday i sa fani na dziṅwe, ndi ngazwo ri tshi takalela u renga fhano Spar. Khotsi a vhana vho vha vho no zwi pfa zwa uri vhana vha ngei ha DK vho thanya hani ende vha pasa nga dziṋaledzi. Ndi zwa vhukuma, vhana vha DK vha dzhena Oceans Private School lugisi lwa hone lu bva nga dzimilioni. Oceans Private School tshi wanala Lwamundo Zwikwendane, Mathematics ya kale, Randburg na Nngwe. Vhana maṱiriki miraru kha Maths na Literacy, Physical Science, Geography na dziṅwe. Kha vha ṅwale nomboro ya ṱhanḓou fhasi 064 892 7442 ina WhatsApp. The Buccaneers vha na fhulufhelo ḽa uri heino khalaṅwaha vha ḓo i fhedzisa vha nṱha vhulengelegeni. Fhedzi Stellies vha khou ṱoḓa uri vhone vha fhedzise vha kha nṋa dza khwinesa kha logo. Hatsi a vhungameli nahone i ḓo tou vha tswuku vhukati ha Gauteng na Western Cape. Afha ndi musi ri kha Betway Premiership hune ra ḓo vha ḓisela mutambo wa khwinesa une wa tou vha ḽitango ḽa bola ya milenzhe kha ḽa Muzanzi musi Orlando Pirates FC i tshi ṱangana na Stellenbosch FC nga Swondaha ya ḽa u thoma Nyendavhusiku thwii kha SABC 1 nga awara ya vhuraru nga masiari ngeno kha Phalaphala FM vha tshi ḓo u wana u bva nga hafu bva kha awara ya vhuraru nga masiari vha ḓo dovha hafhu vha u wana vha huṅwe na huṅwe tshifhinga tshoṱhe kha SABC Plus vha i ḓiselwa nga u ḓihudza nga SABC Sport. Livhani Top T Tiles ni wane luhafhulelo lu sa fheli lwa Black Friday. Wanani tiles dza luvhondo dzi thoma nga 49.90 square meter, tiles dza nnḓa dzi thoma kha 79.90 square meter na 600 by 600 A grade tiles nga 89.90 square meter fhedzi. Nṱha ha izwo hu na luṅwe luhafhulelo lu sa ṱolei nga dzipennde, dzisiliṅi na zwibveledzwa zwa bafuni. Fhedzi ṱavhanyani, bukuṱa ḽi khou fhela Sondaha ino. Top T Tiles hune mutengo muṅwe na muṅwe wa vha mutengo wa fhasi. Kha zwo ro vhuya mbidzo Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe mbekanyamushumo ya kha ḓi wa Team Zone. Phalaphala tshina muthu. Nda Phalaphala. Nda ndo ṱangana nyumba gai?